Vier, Körper. Four, Body. Inhaltswarnung: Erwähnungen von Körperdiskriminierung und Dysphorie. Content Note: Mentions of body discrimination and dysphoria. Something is and is not bad. And it's just honesty. Hi. Hey. Schöne Bilder. Also auf deinem Profil. Danke. Schade, dass keins von dir dabei ist. Von deinem Gesicht. Ist es wichtig, wie ich aussehe? Wahrscheinlich sollte ich jetzt Nein sagen. Aber? Das wäre gelogen. Immerhin bist du ehrlich. Ich bin nicht oberflächlich, nur neugierig. Lern mich erst kennen. Dann schicke ich dir vielleicht ein Bild. Okay. Deal. They shouldn't identify me. I want to be like a disguise. I don't want someone just find out that I'm a queer or a trans and then talk about it or point finger pointing. A monster. I'm scared, I'm scared, I'm scared. A monster in my cave. I'm scared, I'm scared, I'm scared. A monster. I'm scared, I'm scared, I'm scared. I'm a monster. I'm scared, I'm scared, I'm scared. A monster. Don't look, I don't fit, I hide, 'cause I'm a monster. Don't look, I don't fit, I hide, 'cause I'm a monster. A monster in my cave. I've had enough. Please let me be in my cave in peace. I had enough. Hallo. Hey. Wie war dein Tag? Geht so. Arbeit halt. Immer das Gleiche. Dieses Gefühl, als würde ich mich selber steuern wie einen Roboter. All die Stunden gelebt mit Distanz und abends tut mir alles weh. Dann lenke ich mich ab. Social Media, Serien, Screentime. Manchmal fühlt es sich an, als wäre ich nie wirklich da. Auch jetzt nicht? Jetzt grad in dieser Sekunde? Ich stehe an einer steilen Klippe aus dunklem Fels und sehe meinen Körper auf der anderen Seite, unerreichbar. Weißt du, was ich meine? Manchmal finde ich blaue Flecken an meinen Beinen und habe keine Ahnung, wo sie herkommen. Ich habe den Schmerz nicht gespürt. Ich weiß, was du meinst. Du bist nicht gemacht für 8 Stunden Arbeitstage. Asphaltwunden, Ohnmacht. Augenflimmern, eine vage Ahnung von Irgendwas läuft falsch hier. Wieder müde aufgewacht. Wie soll ich bei all dem Krach auf mein Herz hören? Wie soll ich bei all dem Krach auf mein Herz hören? I was very busy and out of nowhere I felt alone all of a sudden and I have to be true to myself. Wem gibst du dich? Wo sind deine Grenzen? Wann triffst du die Wahl, sie zu überschreiten? Mein Körper gehört der Fabrik, der Baustelle, den Maschinen. Mein Körper gehört der Community, der Familie, dem Netzwerk. Mein Körper gehört der Institution, der Nation, dem Staat. Mein Körper gehört den Barrieren, den Rastern, den Normen. Mein Körper gehört der Medizin, den Diagnosen, den Kategorien. That's what we grow up with. That's society. Problem ist halt, dass du innerhalb von 72 Stunden im Geburtenregister musst ein Geschlecht eintragen musst. Aber es muss die Möglichkeit bestehen, dass man das Geschlecht kann offen lassen bis zur Urteilsfähigkeit oder halt auch darüber aus, wenn man will. Dass es mir einfach richtig schlecht ging und ich konnte einfach nicht mehr diese feminine Hülle aufrechterhalten. Du hast dir aus Plastik und Haut eine Hülle gebaut, aus Fels und Metall, aus Watte und Stahl. Dann irgendwann hat es sich einfach immer leerer und leerer und leerer angefühlt. Nur die Leere. Nichts, nur die Leere. Ja. Wollen wir uns treffen? Nein, noch nicht. Es ist noch zu früh. Wir schreiben seit 3 Wochen. Ich weiß. Trotzdem. Sorry. Schon gut. Aber schickst du mir ein Bild? Warum ist es dir so wichtig, wie ich aussehe? Ich will dich kennenlernen. Als Ganzes. Dein Körper gehört zu dir dazu. Ich fürchte mich. Warum? Weil ich hässlich bin. Du wirst mich nicht mehr mögen, wenn du mich siehst. Das stimmt nicht. Wer sagt das? Die Plakate und Blicke am Bahnhof. Der Spiegel. Kein Spielraum. All die Filme und Bücher. All die Pupillen wie Schleifsteine. Beim Sehen runden sie all meine Ecken ab. Und was, wenn du dich beschreiben würdest, wie du aussiehst? Aber wo fange ich an? Schau in den Spiegel. Was siehst du? Always when I see myself in the mirror, I just see a monster. In pictures, me being in a picture, I just like, I look so disgusting. All die verhassten Dinge. Fettwülste, Mitesser, Makel und Male. Das Verdrehte, Verschobene, Verzerrte. Das Geschwollene und das Verkrümmte, Verkümmerte. Das Versteckte, Wortlose. Bin das wirklich ich? Schau tiefer. Was siehst du noch? When you look at history, you see the institutionalization of colonialism was when bodies were started to be measured. That's also when disability was created as a category. With the rise of colonialism, there needed to be all this justification for why they were doing this to people, and that's also where gender and disability and race, they're all connected. Bin das wirklich ich? Schau tiefer. Was siehst du noch? Und sonst an meinem Körper empfinde ich zu einem gewissen Grad Body Dysphoria, weil ich in Anführungszeichen weibliche Kurven habe und das für einige cis-hetero-Männer eine Einladung ist, mich zu begaffen, mich zu objektifizieren, sodass ich mir oft wünsche, dass sie nicht da sind. Bin das wirklich ich? Schau tiefer. Was siehst du noch? It's all like the conditions, like when you think you're a woman and then you think of that, "I want to be perfect woman" and all that. "I want to have surgery, I want to have like the beautiful breast, the perfect vagina" and all that, soft skin, soft voice, everything. Hallo, Körper. Komm zu mir zurück. Komm näher im Spiegel. Gib mir die Hand. Faust zersplittert Glas. Glas zersplittert Haut. Und jetzt? Ich komme nicht an mich heran. Ich kämpfe mit mir. Mein Körper und ich. Wir passen einfach nicht. Passen wozu? Dass ich im Kampf mit meinem Körper bin, weil nicht weiße, weiblich gelesene Menschen früher objektifiziert werden und dass da vielleicht auch internalisierter Rassismus eine Rolle spielt. I think something that has to change, but I think that's globally, is to stop thinking of non-binary and gender non-conforming people as thin, white, androgynous beings. We come in all shapes and sizes and from all different backgrounds. And I'm coming from India, okay? You have to think that. And I come from a very regressive practices, like where very social, genderly conditioned that women, as in women has to be like this, with long hair, with looking very beautiful, like a wife person. But now I moved on from that, that I don't give a damn about my voice, how it sounds. I don't care. Also halt in so einer patriarchalen Welt wie die, die wir leben, fand ich es auch ziemlich schwierig, mir zuzugestehen, dass ich ein Transmann bin. Und so musste ich mich wirklich mit, also sehr viel mit Männlichkeit auseinandersetzen, bevor ich mir das so wie erlaubt habe innerlich. But when it comes to like the private part and having sex, I'm so cis hetero. That's such a cis hetero narrative for me, and I'm not able to move on. And I think it's fine, okay. I think it's okay for me. I'm a monster, but I don't wanna hurt you. I'm a monster, but I wanna rage. I'm a monster, 'cause you make me. I'm a monster, and I want to change. the day I realized, no, I think I am absolutely in a female body and I'm woman, which means I have to do some things to fix my gender. Das heisst aber auch nicht, wenn ich eine weibliche Phase habe, dass ich dann immer einfach beispielsweise in Frauenkleidern rumlaufe oder umgekehrt die männliche Phase auch. Das kann ich durchaus mischen. Mir ist einfach wichtig, dass ich mein Gefühl leben kann. Du bist gut, so wie du bist. Aber was, wenn ich anders sein will? Dann sehe ich dir beim Verwandeln zu. Auch wenn ich alles an mir ändere? Meine Haltung, mein Geschlecht? Solange du kein Nazi wirst. Und was ist mit all dem, was vorher war? All das Vergangene? Schau zurück. Schau tief und lang. All die gestohlenen Körper. All die geraubten Berührungen und Träume und Leben. All die Grenzen überschritten. Und Fäden zerrissen. All die Augen wie Scheren. All die Hände wie Säbel. All die offenen Wunden. Sie werden zu Narben. And my body is full of scars because of my journeys. In this gender land where I traveled, where I grew up, there is so many bullies and wounds and harassment. Every scar represents the story or the bully. Nimm dich selber in den Arm. Du kannst weinen, wenn du willst. Es tut weh, aufzuwachen. Das gehört dazu. And I have to be true to myself. I cannot live this double life. I just have to take a call. Nimm dich selber an der Hand. Du kannst mit dir tun, was du willst, dich selber machen. Du gehörst zu dir. Ich muss jetzt einfach ich sein und gucken, wie ich mir irgendwie einen Platz machen kann in dieser Gesellschaft, auch so als ich zu leben. Hallo, Körper, komm zu mir zurück, komm näher im Spiegel, gib mir die Hand. Fingerspitzen durchbrechen die Wasseroberfläche. Laissez mon corps à moi, laissez mon corps à moi, laissez mon cœur à moi, laissez mon cœur à moi, laissez mon I shave my skin, I bleach my hair, laissez mon cœur à moi, laissez mon really don't care what you think. I really don't care what you think about my body. Don't let me know. Rarely it helps when I change my hair, like dye my hair, or maybe when I dress up and do cool makeup for like a few hours, I feel really, really good and hot. But I wish that would happen more often. Du willst dich schälen, dich zerreißen, dich finden und neu formen. Überflüssiges Abschaben und fehlendes Aufbauen, bis du dich wie eine Statue aus einem Block Marmor löst und endlich in dir zu Hause fühlst. Also mit dem Mastek war es jetzt nie so, dass ich so ein Ideal hatte von so einer männlichen Brust und ich wollte dahin, sondern es war mehr so, so wie es jetzt ist, fühlt es sich so unstimmig an, dass ich weiß, es wird einfach eine mega Erleichterung sein, wenn es anders wird. Du formst dich um, du schneidest dich auf. Du drückst und knetest, trennst und nähst. Schlangenhäutung, Schmetterlingsgeburt. It's like a fever and I have to take a medicine. I trust in my body. What I always have is my body. Es hat mich schon viel glücklicher gemacht, obwohl ich nicht denke, das Hormon an sich, sondern einfach, wie stimmig ich jetzt mich mit mir und meinem Körper fühle. I trust in my body. What I always have is my body. I know way more queer people, and I got even comfortable with my own body. I trust in my body. What I always have is my body. I think it's also super important to highlight the gender euphoria when it happens. These moments where you're almost laughing maniacally because everything feels so right and you feel so connected to yourself and to the broader queer community. Hey. Hey. Was machst du grad? Ich bin spazieren im Wald. Und du? Ich liege in einer Wiese. Ich wünschte, wir wären zusammen. Es fühlt sich gut an, draußen zu sein. Spürst du auch die Luft, die Sonne? Wie ist das Wetter bei dir? Es regnet. Ich höre den Regen durch die Bäume fallen, als würde der Wald weinen. Ich liege auf dem Rücken. Wie spät ist es da, wo du bist? 7:45. Das Licht ist ganz orange. Die untergehende Sonne wirft die Schatten der Wildblumen auf meine Haut. Der Regen wäscht mein Gesicht, berührt meine Hände. Die Gräser streicheln meine Knöchel. Die Tannen schauen auf mich herab wie stolze Eltern. Ich renne mit den Füchsen und fliege mit den Krähen. Ich verwandle mich. Ich werde Tier, werde Pflanze, werde Wasser. Venen zu Flüssen, Kapillaren zu Wurzeln. Augen zu Himmel, Haare zu Flechten. Ich sinke in den Boden. Die Erde verschluckt mich, eine Rückwärtsgeburt. Da, wo ich einmal lag, sprießen Pilze aus dem Gras. Meine Adern sind Myzel geworden, meine Muskeln Lehm. Es ist ein Nachhausekommen. Where does my body start and where it finishes? Du denkst daran, wie jeder Untergrund irgendwo die Erde berührt und den Fels darunter, das glutheiße Obsidian, den flüssigen Stein bis zum Kern des Planeten und darüber und um alles herum die Luft, hochgestapelt bis zur Ewigkeit vom All. Die Luft, die in dich reinströmt, in deinem Kopf kreist, durch deine Atemwege zieht bis in dein Blut, durch deine Arme bis in die Fingerspitzen, durch deine Beine und Knie und Fersen bis zu den Zehen und zurück. Ich fließe, ich renne. Ich poche und brenne. Ich lebe, ich lebe, ich lebe. Ich lebe in der Welt. Und die Welt in mir. Sometimes it's also to give space inside my body to all this bunch of feelings and to try not to judge them. Ich glaube, ich will, ich denke, wir könnten, wollen wir uns treffen? Bist du sicher? Ja. Look, look, look if you dare to, there is beauty in the monsters. Heute Morgen habe ich in den Spiegel geschaut und mich gesehen, ganz ohne Unterbruch. Look at me if you dare, and I'll stare back and see you. Look at me if you dare, and I'll stare back and see you. We all belong if we dare to try. We all belong if we dare. There's beauty in the monstrous. Bist du da? Ja. Ich stehe an der Bushaltestelle. Ich warte auf dich. Siehst du mich? Ja, ich sehe dich. Aber wenn ich es jetzt auch in meinem Körper spüre, dann habe ich das Gefühl, so war der schon immer. Das ist mein Körper und er war schon immer mein Körper.